Un o fi yw Joy Thomas. O'n byw yn Llanelli, a wedi cael ei godi yn Llanelli. A oedd rhaid fi mynd i Ysgol Sul, o'n i'n enjoio Ysgol Sul, ond o'n i'n cysau cwrdd y plant. O'n i yn plentyn eitha, nid siwm gymaint ddrwg a fisi. Ond un blwyddyn, oedd yn Modrybi wedi mynd trwyddo canu Robin Goch, Robin Fach, dwi oed ti'n oer. A ddys i lan i ganu fe ar y pulpit, a dechreuais i ganu Robin Hood, riding through the glen. So na'r ffordd o'n i'n fel plentyn o'n i. A pham o'n i'n 13, ac oedd yn ffrindiau tŷ nhw i plant ifanc, a ni'n cael meetings. A un noswaith, clywes i'r, oedd yn ffrind i'n gweud beth John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believed in him should not perish but have everlasting life. A wedyn ni, o'n i'n meddwl, wel, mae Duw wedi hoffi fi. Dim ond fi. A oedd hwnna'n awesome i fi pryd na. O'n i'n meddwl, reit, o'n i'n wedi gwneud ar oedran na, chi'n meddwl, dim ond chi sydd wedi gwneud pethau yn wrong a beth anghywir. So yn penderfynu i roi ngalon i Duw y pryd na. A so i wedi, yn cofio mynd i ysgol yr wythnos na a gweud i'n ffrindiau fi. A i gweud y gwir, oedd yn ffrindiau fi yn digon hapus i clywed fi gweud, ond nhw'n accepto fe. A y ffrindiau o dy fi yn ysgol, maen nhw'n ffrindiau i fi nawr. So mae ddim yn stopo chi cael ffrindiau sy'n ddim credu, ond o'ch chi'n ffyddlon beth chi'n meddwl, mae hwnna'n gret. A o'n i'n falch o'n i wedi cael ei achub yn ifanc, ond o'n i wedi cael lot o sbri, wnaethon ni lot o ffrindiau drwy'n camps a meetings, a ges i lot o sbri pan o'n i'n ifanc, a mynd clywed mwy o bwydy'r arglwydd a deall ffordd oedd e modd i fi i cadw bywyd. A fel o'n i'n gweud, fel pawb, pethau ddim yn anodd. A pam o'n i'n 31, ath yn fam i'n dost, a oedd hwn yn amser anodd i'r teulu, yn amser anodd i ni, a am 2 flynedd o'n i'n ôl ymlaen i'r ysbyty, a pob tro o'n i'n dod mas, oedd y doctoriaid yn gweud, falle hwn oedd y tro diwetha, a oedd hwn yn anodd, a o'n i'n mynd yn y car, a oedd caset y fi yn y car, pryd na, casets oedd ddim tapes na DVDs, so, o Dave Pope. A'r canyn, Dian Embers oedd y can, a mae ddim yn poblogaidd, ond oedd un pennod yn y can, a mae rai fi ddarllen e mas, ond oedd o'n meddwl lot i fi ar y pryd. Yn yr caset, the fire is not extinguished, although the flames are low, and though it's not too warm now, there's always been a glow. So take these dying embers and kindle with thy flame, and the fire that once burned for you will burn for you again. A oedd y gyr yna yn meddwl lot i fi, ond o'n i'n twmlo'n mor wan yn ffydd y pryd na. Ond o'n i'n gwybod o Duw dy fi, ond o'n i'n ffili gwyddio, o'n i ddim yn gwybod beth i gwyddio, a o'n i'n falch o ffrindiau dy fi a'r cwrdd yn gwyddio amdano ni fel teulu. A fel marwodd yn fam mi, oedd yna 25 flynyddoedd yn ôl, a fel o'n i'n gweud o Duw bod yn ffyddlon i fi, dath e trwyddo hwnna, a ddar ni o'i wedi cael amserau dda, yn amserau ddynor dda, ond mae Duw wedi bod yn ffyddlon, a mae wedi trwyddo fe dy fi, a o'n gweld mae ffrindiau mynd trwyddo'r un peth a eithos i y pryd na, a yn gwybod nawr mae Duw wedi rhoi y profiad na i fi i helpu pobl eraill.